Ersoesoedd hir mae tirwedd hanes maith yn ysmôn yn rhyfedd. Yn graig farmor ar orwedd. Yn ysbarchus fel y bedd. A'r bedd cynted yn rhyfeddod. Ogof I gamogam. Gofod heb ei air. Clyd yw'r barclod myd a bywyd ddim yn bod. Dau dynol olaf yn gerig, yn gewri o danaf. Wedyn o raid yno y raf eto I gael fy ngwynt ataf. Gwyntoedd oeddynt, haid ar ei hynt, llwythi llethol na ddaw yn ôl. Gorwel geiriau gwell yn pellhau o swyn hen sarn a'i hyd cadarn. I roi soesoedd o'i flaen rhoflwyth.